Kararag iti daytoy a Paskwa. Apo mi a Diyos, ari ti langit ken daga, agyaman kami ti unos ti makatawen nga panangkadkaduam kada kami, ti laksid ti adu nga simmangbay nga panubok ti biagmi. Agyaman kami, tanalagpasan mi dagitoy, babaen, ti tulong ken asim kada kami. Dawaten mi Apo, nga iti daytoy nga Paskwa, dalusan na kami kadi, pakawanen na kami, kadagiti basbasol mi, iti padami nga tao, nang runa nga pakawanen na kami, kadagiti narugit ken naaalas nga ugali mi. Wen Apo, narasi kami, ken managbasol kami. Dawaten mi nga rod Apo, tauksubem kadin dagiti narurugit nga kinatao mi, ket kawesan na kami, ti baro nga kinatao mi. Tapno maikari kami, iti ayat mo, ken makaiayo kami ken ka. Iti daytoy isusungad ti baro nga tawen, Apo, agari ka kuma, kadagiti puspuso mi, ti ayat, kapya ken nasasayaat nga langen-langen ti tunggal maysa. Ket dawaten mi Apo, taparsuaem kadi, kada kami, tinadalo sa puso, ket ikkan na kami kadi, ti baro, ken natulnog nga espiritu. Amen.